Hello everyone, hello friends, standard 10th and subject English. Friends, in the last video, we started to discuss on activities from English workshop of 2.2 The Boy Who Broke the Bank. In the last video, we discussed the first activity, that is Who Am I? Identify the character from the extract. Then we have collected the customers of People Nagar Bank from the extract, and also we made this meaningful sentences, complete meaningful sentences by using the sentence from A group and from group B. Then on next page, who said to whom, and the next one, why was the manager of the bank in dilemma? Write down in 5 to 6 lines in your notebook. We have completed this activity, and then we have find out the cross out the odd man from given list, and now we are going to discuss the remaining part of this English workshop of 2.2 the boy who broke the bank. Question number 7. Find the describing words from the following from the text. Tour, customary tour, shop, photography shop, window, plate glass window, and next one, leg, crooked leg. These are the pairs of adjective and noun. Customary tour, photography shop, plate glass window, and crooked leg. Now next one, complete the following table. हा परिचय, हा टेबल आपल्याला पूर्ण करायचा आहे. कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल. वर्ब, नाउन, ॲडजेक्टिव्ह अँड ॲडवर्ब. आपल्याला वर्ब, नाउन, ॲडजेक्टिव्ह, ॲडवर्ब हे पूर्ण करायचं आहे. द फर्स्ट गिवन इज पेमेंट. पेमेंट दॅट इज द नाउन अँड वर्ब पे. आपल्याला या ठिकाणी हे पूर्ण करत असताना लक्षात घ्या काय करायचं. पेमेंट, पेमेंट्स वर्ब आहे पे. पेमेंट, पेएबल ॲडजेक्टिव्ह जे आहे हे पेएबल, अँड ॲडवर्ब होत नाही. ओके. नेक्स्ट आपणाला ॲडवर्ब दिलेला आहे सडनली. ॲडवर्ब सडनली दिलेला आहे, त्याचा आपण LY प्रत्यय सफिक्स काढला तर शिल्लक सडन हे ॲडजेक्टिव्ह राहतं. सडन हे ॲडजेक्टिव्ह राहतं. आता सडन ॲडजेक्टिव्हपासून जर आपण नाऊन करायचं असेल तर आहे या सडनला आपण NESS हा प्रत्यय लावला तर सडननेस हे नाऊन तयार होतं. नाऊन सडननेस. ओके, सडननेस. नेक्स्ट आणि या सडननेस नाऊनचं वर्ब नाही. नाऊन सडननेस, ॲडजेक्टिव्ह सडन अँड ॲडवर्ब सडनली, आणि वर्ब होणार नाही. या ठिकाणी क्रॉस दिलेलाच आहे. नेक्स्ट वन, डिक्लेअर. डिक्लेअरचं नाऊन हे डिक्लरेशन होतं. डिक्लेअरचं नाऊन डिक्लरेशन. DECLAR इथंपर्यंत, आणि ईचा लोप होऊन ATION प्रत्यय लागतो. डिक्लरेशन TION हा प्रत्यय लागतो डिक्लरेशनला. आणि ॲडजेक्टिव्ह त्याचं होतं डिक्लेरेबल. DECLARABLE डिक्लेरेबल, आणि ॲडवर्ब नाही होत. ओके. नेक्स्ट आपल्याला आता चेअरफुल दिलेलं आहे. चेअरफुलला आपण LY, चेअरफुललाच LY लावला की चेअरफुली झालं. ओके. आणि चेअरफुलचा हा सफिक्स काढला तर शिल्लक चेअर राहतं. हे चेअर नाऊन होतं, आणि वर्बसुद्धा चेअरच होतं. ओके. पहा पुन्हा एकदा. पे, पेमेंट,
पेएबल ॲडवर्ब नाही. त्याच्यानंतर वर्ब सडननेसचं वर्ब नाही. सडननेस नाऊन सडन सडनली. डिक्लेअर डिक्लेरेशन डिक्लेरेबल. ॲडजेक्टिव्हसाठी एबल हा प्रत्यय या ठिकाणी लागतो. डिक्लेरेबल. त्यानंतर ॲडवर्ब नाही. नेक्स्ट चिअर नाऊन चिअर चिअरफुल ॲडजेक्टिव्ह अँड ॲडवर्ब चिअरफुली. या पद्धतीनं आपण हा तक्ता पूर्ण करायचा आहे. नेक्स्ट पुढचा प्रश्न पहा काय सांगितलेलं आहे आपल्याला. आपण या स्टोरीमध्ये पाहिलेलं आहे, जे जे कॅरेक्टर आहेत हे पाहिलेले आहेत. आपणाला इथं प्रश्न आहे, राईट इन युअर ओन वर्ड्स अ फ्यू सेंटेन्सेस अबाउट ईच ऑफ द फॉलोइंग. राईट इन युअर ओन वर्ड्स अ फ्यू सेंटेन्सेस अबाउट ईच ऑफ द फॉलोइंग. तर खाली जी काही पात्र दिलेले आहेत त्या पात्रांच्याबद्दल आपल्या भाषेत आपण या ठिकाणी काही विधानं लिहायची किंवा त्यांच्याबद्दल आपण वर्णन करायचं आहे. कोणकोणते आहेत पहा पात्र ते. नथू, देन सेठ गोविंदराम, मिसेस श्रीवास्तव अँड सीताराम. या सगळ्यांच्याबद्दल या पाठातून आपणाला जे काय जाणवलं, हे पात्र काय आहे हे जे आपणाला भावलं, त्याचं थोडक्यात एक 5-7 ओळीमध्ये आपण या ठिकाणी थोडक्यात ओळीमध्ये आपण वर्णन करायचं आहे. ओके, पाहूया पहिल्यांदा आपण नतू या पात्राकडं. नतू हे पात्र काय होतं याबद्दल. ओके, नथू is the sweeper boy for People Nagar Bank. He is frustrated because the bank hasn't paid him his salary even till the 20th of the month. He expresses his displeasure about the same by banging the pan against the dustbin. He loses his temper once again when he sees the mace on the steps of the bank. After the crowd vandalizes the bank, he is a determined person because he decides to quit the bank as soon as they give him his pay. Also, in the end, when he learns that the bank is about to collapse, he waits for the manager so that he can collect his dues. He is a simple laborer who causes the rumor without even being aware of it. Friends, he is a simple laborer who causes the rumor without even being aware of it. असं आपण नथूबद्दल या ठिकाणी सांगू शकतो. नेक्स्ट काय कोण आहे पहा. सेठ गोविंदराम. नेक्स्ट वन सेठ गोविंदराम. तर सेठ गोविंदराम जे आहेत तर त्यांचं डायरेक्ट बोलणं वगैरे या पाठात कुठंच नाही आहे, पण बँक त्यांची होती, बरोबर. सेठ सेकंड बी जो आहे ते मिसेस श्रीवास्तव, ते पहिल्यांदा आपण पाहूया. पहा या ठिकाणी आपण नथूबद्दल माहिती घेतलेली आहे. त्यानंतर बी मिसेस श्रीवास्तव. मिसेस श्रीवास्तव इज अ हाऊसवाईफ who has an aya and a cook to help her run the household. She is in need of a sweeper and gets to know about Natu from the washerman's son, Sitaram. Sitaram also tells her that Natu is thinking of leaving the bank as they are not paying him.
Mrs. Srivastav meets her friend Mrs. Bhushan at the market and starts the rumor about the collapse of the bank. इथूनच या rumorची सुरुवात झाली. अशा ह्या मिसेस श्रीवास्तव. I will tell you once again. Mrs. Srivastav is a household. Mrs. Srivastav is a housewife who has an ayah and a cook to help her run the household. She is in need of a sweeper and gets to know about Natu from the washerman's son Sitaram. Sitaram also tells her that Natu is the thinking of leaving the bank as they are not paying him. Mrs. Srivastav meets her friend Mrs. Bhushan at the market and starts the rumor about the collapse of the bank. Next one, Shet Govind Ram. सेठ गोविंद राम यांचा कोणताही डायलॉग वगैरे या पाठात नाही. ओके, पाहूया सेठ गोविंदराम. सेठ गोविंदराम इज द ओनर ऑफ द पीपल नगर बँक. He was holidaying in Kashmir when the news about the collapse of the bank spread in People Nagar. The people of the town blamed the imminent collapse of the bank on Seth Govind Ram's extravagant lifestyle, since he was on a houseboat in Kashmir. His bank manager could not contact him to inform him about the situation or to ask for help as the people were losing their cool and wanted their money back. Seth Govindram was about to lose everything and he was blissfully unaware of it. And next one, सीताराम. सीतारामबद्दल आपण थोडक्यात माहिती पाहूया या पाठात. सीताराम वॉज द वॉशरमन्स सन. He had his daily routine of delivering freshly pressed clothes to the people of People Nagar early in the morning. He is a very helpful person because he eagerly offers to look out for a suitable job for Nathu. Not only that, he even puts in a word with Mrs. Srivastav regarding a job for Nathu. He is a good person who likes to be of assistance, be it to be friend or a customer. He is the one who informs Nathu about the bank's bankrupt and tells him that he will have to take up a new job now that the bank is going to shut. He even see him express how happy he is to not have a bank account. The whole story is based on Sitaram's communication with Mrs. Srivastav. Had he not told Mrs. Srivastav about the bank not paying its employees, the rumor about the bank facing bankruptcy would have never begun. असं हे सीताराम पात्र आहे. नेक्स्ट क्वेश्चन पहा. पुढचा प्रश्न आपणासाठी चर्चेला दिलेला आहे. एक्सपांड द थीम इन अ राईटअप ऑफ 20 लाईन्स. आपणाला या ठिकाणी थीम जी आहे ती थीम एक्सपांड करायची आहे. एक्सपांड द थीम हा प्रश्न आपणाला आता स्टोरी रायटिंग म्हणून पडत असतो. एक्सपांड द थीम इन अ राईटअप अबाउट 20 लाईन्स. rumors are spread by fools and accepted by greater fools. And second one, books are our real friends. ओके, या ठिकाणी आपल्याला पॉईंट्स जे दिलेले आहेत ते पहा. दिस पॉईंट्स आर ऑन पेज नंबर 54 वरती पॉईंट्स आहेत. काय पहा, रिअल फ्रेंड्स, रिअल कम्पॅशन,
world of treasures, confidence and courage to speak, improve language skills, treasures of knowledge, personality development, keep us away from unwanted habits and keep us focused. या पॉईंटचा वापर करून आपणाला ही थीम एक्सपांड करायची आहे. पहिली थीम आहे rumors are spread by fools and accepted by greater fools. अँड सेकंड थीम आहे बुक्स आर आवर रिअल फ्रेंड्स. पहा, पहिली थीम आपण पाहूया. rumors are spread by fools and accepted by greater fools. ही थीम आपण पाहूया. Rumors are lies spread by people who don't feel the need to check the facts before passing on a story. They have no truth to them and often end up creating problems for the people involved in the false story. It is not only foolish to communicate a story that is based on a lie, but also irresponsible on the part of the person who engages in such communication. The event to which a rumor spreads also depends on whether the person hearing it believes it or not. If each person believes the lie without checking all the facts, then the rumor can be spread widely and can cause considerable damage. It is not very wise to simply repeat what we hear from someone. It is important to think whether the story we have been told is true or not, whether it is actually possible or not, and whether it is coming from a credible source. There is also a sense of morality that goes with spreading a rumor. People who engage in such acts are often normally inclined towards creating difficult situations for other people. It's like Zaid said, rumors are carried by haters, spread by fools, and accepted by idols. ओके, या पद्धतीनं तुम्ही हे लिहू शकता. अँड नेक्स्ट वन, बुक्स आर आवर रिअल फ्रेंड्स. बुक्स आर आवर रिअल फ्रेंड्स. खरंच पुस्तकं, ग्रंथ हेच आपले खरे गुरु आहेत. ग्रंथ हेच गुरु असं आपण लिहू शकतो. आणि आपल्याला याचा अनुभव, याची प्रचिती पुष्कळ वेळा आलेली असणार आहे, येतही राहणार आहे. ग्रंथ हेच गुरु. मग तेच आता या पॉईंटवरून आपण लिहायचं आहे की ग्रंथ हेच गुरु. बुक्स आर आवर रिअल फ्रेंड्स. रिअल फ्रेंड्स, रिअल कंपॅशन, वर्ल्ड ऑफ ट्रेजर्स, कॉन्फिडन्स अँड करेज टू स्पीक, इम्प्रूव्ह लँग्वेज स्किल्स, treasures of knowledge, personality development, keep us away from unwanted habits and keep us focused. हे सगळं ग्रंथ, पुस्तकाच्या सानिध्यात आपण आल्यानंतर या सगळ्या गोष्टी होत असतात हे सांगणारा एक पॅरेग्राफ आपल्याला तयार करायचा आहे. ओके, बुक्स आर आवर रिअल फ्रेंड्स. बुक्स आर अ वर्ल्ड इन देमसेल्व्स. Books are a world in themselves. They are like friends you never want to leave. They are always there to comfort you in your hour of need. There is no better compassion. There is no better companion than a good book. It helps you learn and discover areas that you have never explored before. Books are a source of knowledge. The ideas, the concepts, the adventures, and the experiences expressed in a book help expand our knowledge base. They are a world of treasures that are priceless, just like
The pursuit of knowledge is endless. The number of books in the world is also innumerable. Books also help build character. They help a person to gain confidence and give them the courage to speak. They are of great assistance when it comes to improving language skills. The more books you read, the more it will help you improve your vocabulary. And a well spoken person is a well groomed person. What I say? And a well spoken person is a well groomed person. A person with a good personality can easily win hearts. Books do a lot more than just develop our personality. They make us a better person with their reach and ethical contact. They steer us away from bad, unwanted habits and encourage us to be a better version of ourselves. They help us build a new environment in which we can stay focused and excel in life. Books can be our friends. Books can be our friends, our philosophers, and our guides. They give us a wonderful company. Okay, friends, in this way, we can write or expand the theme by using the points given on page number 45, and the theme books are our real friends. And next question, project collect the names of books written by Ruskin Bond. The names of some of the books written by Ruskin Bond are The Room on the Roof, The Room on the Roof, The Blue Umbrella, A Flight of Pigeons, Rusty, The Boy from the Hills, A Handful of Nuts, Roads to Missouri, Delhi is not far, The Night Train at Deoli, Time Stops at Shamli, The Cherry Tree, The Hidden Pool, A Town Called Dera, The Road to the Bazaar, Maharani, A Season of Ghosts. Such are the books which was written by Ruskin Bond. Okay, friends, in this way, we have completed, we just completed the activities from English workshop of 2.2, The Boy Who Broke the Bank. Okay, friends, all of you must write down all these activities in your notebook and learn more and more. Okay, friends, thank you very much for watching this video. Thank you.